Khlaijakmani salkisa sekango Bishalgor hatio BSF ni Malkhung Swbaisukrup Khlaijakmani BSF ni Shabok Khlainiro Bujakmani a Patimungno Kwrwngjakno Romkha Police Mung Mithun Covid Mankha Malkhung Mankha Bai Police rokni Swrangchati Shawai Mankha Romjanai Mithun Covid haste gonangai raidase khe Mosuk Yaktun Khlaimungno Kwrwngjakno tongo hneibo Laithanai chasalo horkothogo police rok Puja koktuma mankha a koktuma no ruksawi Mithun Covid no romi laika horo Swrangchati mari kicing khapani khachuk sung chengi tongo terni mol norokjo teno koinai o terni molo khasrangi tongnani bagai o molo khapang srangi kharumam chawo tei kurungdi hukumu pandabai hukumu pandawo kurungnani bagai norokjo teno koinai khorang musical band bai kurungdi taklai ning o bisiwo belai khnatok resap mung tei musamung bai subjak norokjo teno hambai Kokra nini khnai kokra nini khnai khnai koirom chosma thu tere khnai koirom chosma thu tere yalti muchang sukha nai thok sukha hambai jotono no kulumka taklai o bisiwo ama osamotai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo ebo jodi singno program nang tok hakai sini khorang musical band by krindi jotono na hambai kulumka Hello everyone, ang Onami Kariyang. Mula Chumbay Khlaijakmani biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, khorang musical band band Romkha mayo khaksang ha. Oh no Hamjakmani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai dipaboli wo sung salbrum no nog nukhung ni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke khorang musical band bai gadaldi hingke norok bai sung malai mannai belai kana hambai Kholongkha baskango kathar osari matai phaitongo amone bagai norok sini orchestra rok naijani musungkha hangklai sini arok kathal rasamlai korong mosanai korong tamlai korong phaitongo sini Saraswati osani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical beno kaham katal naija musungkha kai norok festival tiring osani matai nini Saraswati nini Lokhi Puja joto jagon norok nai manai kaham rasamlai korong phaide joto makurung sakurung nai okra chakra cherekhanai joto nai manai phaide tang sanarno rasam ursam khlai senai nangkha nonole belai langsukha nono malai khapang serangkha hey nangkha nonole belai langsukha nono malai khapang serangkha mokoli nai thok bakhani tong thok nangbai malai ke asus tong thok kisi kono phaidi ganao sakur hoi thang phano bakhale hoya khanai phuri thang phano hamjangma paya khanai phuri thang phano hamjangma paya Saraswati Lokhi haino nungma bo paya khorang bodo Hi hello Jeng khorang musical band jeng phainai buskangni terobo noroni bagi jeng reading laijak phanthon laijak khakhlayo norok bai takno malai jini screeno norok nugi manana number rok arrogo poktuk bai kerengni jengbai malai ni bagi sai thangnai bisini haino jeng taklaibo noroni bagi kaham resapnai rok no tv phaijak mosanani tongthoknani norok baksa kedalnani norok baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo phanthon laijak hambai Hello bayrok bahai dong bai ang don takhuk manik debrma joton ani khulnya faro tabuk to special Diwali festival biskango phaitonga abagi norok jotonona happy Diwali advance ya faro gabayrok norok ano yarung musical band of nugui tongo teng aro rochabui tongo tei taklai bo rochabnai abono karibo ang taklai tekes band of ang rochabnai abongkha khorang musical band taklai Diwali bo norno tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phaitongo noni amchai kamirogo hengkai bayrok asuna ang sana thango taklai Diwali special ang
yarung tei khorang o duita band baino ang takler chapnai